那个老王也牛，但是可能还是白王会。对对对，当然会好一些。但是我假如说我打你一个出奇亏，我就打你，我拿特别关键，把你一条人的命干掉，是的，对不对？所以说现在一切一切都尚未可知嘛，所有的一切我们都只是在猜测而已。现在选手的屏幕上究竟出现的是哪八张牌，还不确定，太难猜。因为他们的卡组都是非常多变的。对，让我们拭目以待他们的 KOF 第一局比赛。嗯 ，OK，Let's、okay, go。这是我们打到就决赛，因为我们一共就两个赛季，上一个决赛是没有打到 KOF 的。是的，嗯，所以说这是我们在决赛看到的第一场 KOF。KOF，KOF。预言一定要调整啊！现在感觉上他还是 有在享受的。对 ，Royal Zion Prince， 愁眉紧锁这样的表情。打 UK 今天其实也是输掉比赛，所以现在两位选手都要做一个心态的调整。 AU 如果直接敢玩挖矿工的话，我觉得他是对于这套卡组非常的自信、哦、是的是的，两边其实都有做一些改动，和自己在 1v1 里面拿的东西都不一样。是的 Minor Zion 的话会被 Minor Zion 的 No No 但是这一波的凯奇肯定会崩了。Minus， 哦 ，combo， nice combo， he no no poison， he no zap， no zap， no zap， yes no zap， zip like no zap， Julian， woohoo， good game， zip like no zap， no spell， only only barrel， only barrel， man hunter bandit， one hit， good game， no spell， zip like no spell， 没 thấy deck này ở đâu đấy rồi。Và lúc này không có spell, không có giáp luôn, nó chỉ có một cái barrel thôi. No spell. Bây giờ xem bình quân có nào tốt hơn này. Thôi. Sẽ không giải ra một bên được, thì một bên bên này có con boss nó sẽ chém. Chém, ôi đúng rồi, boss đi rồi. Good game. Đặt mình là sai lầm bên nào? Ủa, rồi bên này đổi rồi, đúng rồi, phải đi. Spell, Hunter, let me. Rồi, Miro đấy. Hai deck này giống nhau rồi, bên kia lại có một cái... xong rồi. Lập quần như nào đây? Chúng ta chờ xem con boss. Bên kia sẽ lợi thế hơn. Bên kia sẽ lợi thế hơn, có boss đây rồi. Chém Hunter đi, đi. Không chém được. Vẩy đi. Vẩy đi. Ram đây rồi, bắn đi. Hunter bắn đi. Không được rồi. No way. Cẩn thận ba mất, cẩn thận ba mất, đặt gây cầu. 还是出三枪了，两边是觉得做采集会有一个劣势。Rồi cùng một đường nhưng mà họ có ghost, họ có center, làm sao cùng một đường được? 对。而御林这里是有幽灵的。哎呦，有可能是因为这个猎人要造成这局比赛，刚才那个猎人下的太着急了。零的牌，这段得利润，他想猎人派幽灵。Boss 奖励。哎呦，这里是没有幽灵的。对。Miner 的 ，Mong Mong 的 Miner。看看怎么，没有，好像刚才那把没有。倒地。那长野海的。奖励。奖励。给你。没办法，好像不行啊，还有机会，御林的最后一波机会。没有斩杀，没有斩杀，疯了，成功。我三枪Okay. không thể tin nổi, thực sự không thể tin nổi, đánh như vậy.
是他确实因为之前累积的优势太大了，但当他遇到猎人时，然后猎人短短暂嘛，小木快战还得再来一锤，很厉害。都得这种人能看一万 ，Amazing， 根本就没有刷出幽灵来去。是。I can't believe it. 下一个出场的 EGM 的队员是 Vicky， 在今天的 EVE 也是哇，哎，所以说这一场对他来讲是一个很好的救赎。是的，哇，玉林其实已经打得非常不错了。我操，有都决定 Solo Man 是那个如果我们跟 Team 啊。Vicky 很专注啊，一路走的时候都在做卡位调整，做到顶光面。这里的话是把 Vicky 的所有的卡都放出来了，对，同时还搬了皇家巨人。是的，那 Vicky 的迫击炮能否帮助 EDGM 拿下一局？对，因为我们一直说迫击炮的一个很大原因就是他的迫击炮确实很刚。这已经解放了这名选手，对对，看他能不能完成自己的一个证明了。是。什么？其实我刚才讲到，就 Nova 的每一个选手个人实力都很强，但是我们忽略掉了 Viking 作为 BB。然后 Solomon 是那个调动不力了，来点嘛，来点嘛。核心所在。对 ，Solomon 不得那个的攻击啊，跟 team。如果今天解放出来，特别 Solomon 是你们领导嘛，拖的，边边好像是 NB。上限还稍微本身。是的，这名选手用自己最擅长的卡，啊，会不会做最强男人呢？是。哇，打到现在，其实。刚刚也提到每个选手享受比赛就好，是的。是，他会有点我聊问嗨的空，让我来700个人看空，那跟那跑来700个人看空。刚才打法看来，这楼盘也蛮好，主要那边中国好看，啊，我看没外国好了。就他很敢顶，对，他很敢做一些关键的决策。那为什么一个看一个这种，其实是一种临场的一种状态的体现。因为 Vicky 其实第一个上场，所以说对他来讲调整的时间已经足够长。对对，他也有看到 AU 在场上打的每一场比赛，所以刚才他在调整的时候，我相信每一场比赛他都已经烙印在脑海里。玉林可能还是受到了刚才打力量哥的一个影响，一定会有，一定会有。日本人是来自 Live Stream 的双位，上的是 Vicky 啊。其实作为地狱武器存在在 EGM 的队形当中，在这场就给的 A 五的很嗨，嘛就给的 A 的嗨，就给的 A 很嗨。人们证明的一个，来700个看够 ，over 700 700 view。观众也是看得非常的享受。之前我们看到有观众在玩手机，现在没有了，没有了，就给的有没有？关注给的有。真的，真的全神贯注。À, chung kết của NA 175.000 người xem luôn á. À đâu? Hình như hơn 100.000 nữa sao? Có mấy người 175 không? Đúng. 100.000 mình nhớ là 57.000 này cộng với lại bên kia là 25.000 cộng với lại 10.000 bên này này. The next video, that's a long no. Next video about Zack. That's a long no. 这个 motor got up petrol， 亚被 petrol got mà là 700了。lần 是的，是lần cao nhất của mình là được 1.1 view， 1 view lần trực tiếp。Okay, let's go。第二场比赛，毕竟解放了，优势就在于解放了，然后在台下看了很多场的话，今天的比赛应该是想了很多啊。对，防空没问题。那个，就带那一套吧。是的，还有可以抓不抓？300K view ở bên Trung Quốc là chuyện bình thường, nhưng mà bên này ta không đại giá máu rồi. OK, quay trở lại trận đấu thì Miner có khả năng là số bên hiệu rằng Dragon Poison Miner control rồi. Là một thiên cầu cũng không định, vì hôm nay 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 hôm你怎么deck này deck golem嘛？我下地狱龙了。嗯。golem 没拉发呗。要成一个地狱龙。我的乌呢？这个就很像。啊，这 deck 呢是 deck copy 的 AU 呗。这里是大概率是。deck 的 Viking 是 copy 的 AU 呗。这个东西可以抄到顶，抄起啊，挖矿工了。没个奈。看一下 ，AU 在这里防这个矿工。我没个奈，你有一个。没个东西。地狱龙开锁摇摆，他。压对了，压打推塞。他把腿折了，哎，是啊，是超级张盘很大的一个问题。看一下飞机和这个机甲是走两路的，对。电话踩一下，
就是这个对攻单位其实并不算特别多，但还好这波拉扯做的还可以。是的，这里飞龙还是对上了这个地狱龙的排序啊。是，我觉得 AU 这一波的话是可以，哎，寻求变数，嗯，但这里直接砸一波火球，其实就可以防住了。对，刚讲完，这个变奏还可以啊。那其实锤到血拉巴鹅，真大，对，两边拉巴拉巴。还是要到双位之后才能看见每个选手的对就看 AU 敢不敢顶天狗了。难道不是天狗吗？是皇家巨人，皇家巨人被搬掉了呀。对啊，就得一个，就得一个搬。所以能猜到拉巴还是天狗。啊，还行，这个甲有地狱龙啊，这一套有点像玉林和力量哥。风格没染，没染了，风一个阵染 Fireball。火球来刀打断，我接着过玫瑰，直接是把这个击掉。小电垫一下，哎，这波小苍蝇失误了。嗯，压刀压刀，这就压球杀的，就跟你说啊，你弄不出来的我。接着乖乖，美丽，这波空军确实很多，对，你看，而且锁到了地狱龙啊，好神龙。天哪，这个龙命，我们可以看到。对了吧，了你美丽妹啊，美丽我的对，万里没有了，是的，万里 ，no way， 空军单位啊，你看只有万里，他就是为了拿迫击炮，感觉，对对对。但毕竟这一套，你表面上看他的，好嘛，准了，光没干了，光光被盾牌打对，光干被盾牌打对，用盾牌吧，不用盾牌，对，压刀压刀压刀，这波血量强还不错，不过我觉得压刀的土边来的，你土边来的，土边来的，拉巴雷利，雷利把烟烟烟烟好 poison hit 雷利了，这波，懂了。đúng rồi các tên rồi đấy, bây giờ không quan trọng, bây giờ là phải bốn, phải bốn đi, phải bốn. Ôi, nhỏ gang thao, Viking 这名选手还是那个问题，进攻用太多费用。AUK, Smash 常规赛 ，MVP 没开车。把时间留给他们吧，我觉得这个时候让开车 ，Vamos。好好的为 AU 加油。其实刚才那一波毒药自首完全没有问题，这个天狗他就打不出输出的。我觉得明胜之前给大家分享到的一个数据很有意思，就是在 KOF 模式一位选手在打到两分的情况下基本上没有可能在最后被翻盘，但是韩国塑料面呢可能性还是的，数据总是摆在那里，但是总有人会做出Slowman again， 还是真的不安全。对，任何一个队伍拿了三胜之后，对 ，Sweep Clean， 看一下这里，门神 Sweep 吧 ，Sweep Clean， 能不能完成 EDGF 的救赎啊 ？Slowman， 其实比赛打到这里，没有选手十六分进行就是那个一点点输的，毕竟就是那个问题就是。很重要的就是他进攻用太多费用，都得这样，都得定了，都得开一位。Soulman 担当起了现在 EDGM 所有的大旗，哎，是。Come on, live it off, please. Live it off, please. 没关系，就后面还有两个超级厉害的队友，是是是。就跟他是同水平、同等、同档次的，是的。Glen Sweep 这种情况 ，Glen Sweep， come on， 跟光架好，跟他比到英雄。嗯啊，对，给了他机会了。对，跟最后一个主将，我主将零度，跟光架好了。来 ，video， come on， 来 ，save video， come on， 进点 line。其实我觉得刚才的卡组啊。就是这个单站不动，的卡组是完全没有问题。欢迎 Fox Grind， 这边的卡组还很好打，但是他自己的一个处理失误上面就挺多的。对，现在拍个锤子，镜头给到了我们金光一世的冠军奖杯。哎，然后 AU 在补水。对，这个奖杯造型确实很有意思。其中有没有哪个奖你自己拿到奖杯的造型对你来讲是就感觉很有意思的一个造型？我有拿过一个出场方式的奖杯，哎，一个点赞，不是名字，哪位呀？啊，然后我还记得早年去央视比赛的时候，他有一个很漂亮的青铜的奖杯啊，非常大，非常沉，结果拿上那件。Solo man，Solo man，fail。咱们的俱乐部好像大部分都在上海，所以说应该没有奖杯。是的。这个
所以应该也要托运的，算是的，算兵器啊，很重的，很重的。哎呦，那我就怕，就可能因为刀具啊，怕你拿那个截击。对对对，刚刚刚，这锤子就100%是能抡死人。对，是，非常有含金量。是是，刚有 ，L L， 啊，有人听控。来了，来了，来着，你来，哎呀，你来着，800用用，没有800用。所以说他是常规赛 MVP 吧，对，是毋庸置疑的。啊，闭目养神，这个时候真的是。I think Roman Bright Bright World， 我没有说火的一句话，叫直观主义，剩下的交给天意。是的。啊，这边灯光架好的 Solo Man， 能不能带领 EDG 走向胜利？ Yeah, but not because I'm in Sunstorm. I like November, but I'm in Sunstorm. 对，因为他反正也我也是优势的方。Solo Man 作为一个挑战者来说的话，他 You're talking about Joffrey Hammer. 的 RAU 的话，他肯定就不急，手握赛点了已经。哎，还做了一个采气，求稳为主。那么舔狗，嗯，你给我来没帮忙 Ram？ 换路，两边都是在擦鼻子啊。Solomon 这个是气球的，他听完是有上瘾的那个。Nhưng mà lava mà có bình như là Bamus mà có bình hoặc là hunter như này chưa chắc là ăn được đâu. Lava đép được, đép tốt lắm. Bây giờ mong may là móc lốp này, may là nó có bình này, có đấy chưa? May là móc lốp bình này mất cái bình. Đấy, khi mà họ giữ lại fireball, họ giữ lại fireball để cho Bamus. Miner đấy. Đấy, gót vào. Ôi, Tôn Sơn lỗi kìa. Tôn Sơn lỗi đi, chém đi, một cái nữa thôi. Không được. Ê, sẽ là 3 phép. Chạy chi tôi chạy lại. Cẩn thận, đẩy lava tiếp luôn, đẩy lava tiếp luôn là tên này. Đái máu luôn. Hải tinh thiên cầu, cho thang y hải chuyển để chứ là. Có phê rồi, phản trọng. Minions, fireball không, có giáp. Không có giáp, giáp không? Không giáp. Không giáp thì chết mẹ mày. Không giáp thì chết. Không giáp là chết. Ram có một cái bình và hơn một cái bình. Có một cái bình không quan trọng vào đẹp như nào. Chúng ta có hơn một cái bình. Tiếp tục là Hunter. Let's go Nova Esports. Clean sweep. Sweep clean này, clean sweep đấy. Good game. Good game. Không dùng cho thải chi đâu, tôi nghĩ. Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi. Đẩy lava lỗi là không đủ Alien Spell đâu, nhưng mà Bamus đã bắn đi. Fireball, rồi đấy. Rốt, rất tốt. Nhưng mà mình sẽ có Ram. Rất bình thôi, bây giờ 3 bình luôn. 3 bình luôn, Hunter, đẹp. Counter được bình. Bây giờ để Bamus một phía này. Ram này. Minions. Mình chờ ra được tại vì nó có giờ con rồng, con rồng giữ lại đi. Rồi, Minions phải đi. Không được rồi. Hunter sẽ đép bên này. Hunter sẽ đép lava ngọt. Không quan trọng bên kia. Ram tiếp tục để bên này. Chấu lạ, cần chấu lạ. Minion sau, Minion đâu? Rồi, đây rồi. Fireball fail, Fireball fail, Fireball fail. Go to the... Chúng ta là... Chưa xong. Chúng ta chưa xong. Hunter, Miner. Ôi, Tom Stone rồi. Tuần bài bi. Wow! Xin chuyển sang đó. Đứng đứng đứng. Đánh hay cuối cùng. Tốt tốt đi rồi. Not gonna happen.
来人干嘛？啊！好的，让我们再次把掌声送给龙马。我们相信，我们现场以及屏幕前的观众朋友。